Denggenyo tuy kantat panggep ti paspasama, dagiti galat ken sursuro nga permi analaan, paspasagit ken inapal, ginura ken inapa, awan pulos ti babainda, ipost da bay ta Facebook da. Tay tao analaing unay ama kiapa, isuda no kuwa tay awan putno agagayem na. Tay tao analaing asuma uting iwat na, isuday ta tay parabitab chismos at kalsada. Tay tao abyangot agsisiim ti obrana, tay garaw ken tignay mo isut sang kasipot na. Uraen na ka abigla-bigla, uray awan gap-gapuna, isuday ta tay agbibisin at dadakets nga apal na. Denggenyo tuy kantat panggep ti paspasama, dagiti galat ken sursuro nga permi analaan, paspasagit ken inapal, ginura ken inapa, awan pulos ti babainda, ipost da bay ta Facebook da. Tay tao analaing unay ama kiapa, isuda no kuwa tay awan putno agagayem na. Tay tao analaing asuma uting iwat na, isuday ta tay parabitab chismos at kalsada. Tay tao asadot kenawan no pubrana, isuda kita tay mang perperdi, day tati libanganda. No sikaket gimura iti day tuy akanta, nalabit amay saka at dadakes nga apal